kita akan unboxing Nerf. Nah, ini adalah Vortex Nerf Elite Vortex. Ya, ini sangatlah besar, belinya di Bali. Lalu kita punya ini Nerf Elite Strongman. Ya, lalu kita punya ini dia yang paling mahal, yang paling murah bagi gua adalah apa? Nerf Elite Air lah, gitu gua nggak tahu namanya. Lalu kita punya yang termahal, itu adalah topeng ini. Ya, lalu kita mempunyai dan ini ya, aku jelasin tentang ini nih. Dulu gue beli ini tuh mahal harganya, mau beli, terus gue menabung sangat banyak sampai ulang tahun gue. Lalu gue ngasih uang buat ini ke yang gue, lalu yang gue belikan ini, dan sekarang ini berguna juga bagi gue. Kalau ada mati lampu, ada senternya. Kalau lagi bosan, ada radionya. Bentar, gue setelin. Kita awali ini dengan tirakat khusus untuk Klakson kapal. Kan kalian tahu, sekarang Anda harus tahu yang ini nih. Ini sih, untuk radio, tapi radionya pasti kalian nggak terhal. Jika gue kumpulin ini barusan beli ini barusan ini belinya. Ini barusan belinya. Sayangku, cintaku. Dan ini ada begininya, cuma satu ya. Coba kita nyalain. Oh Pak, baru jam 12 kok sudah pulang kerja? Aduh Bu, Bapak capek, letih, lesu, dan malas kerja Bu. Waduh, itu namanya kurang vitamin. Harus banyak makan makanan yang mengandung vitamin B. Bapak. Nah, biar cepat sehat.